Yella yiwwas deg ussan n Ṛebbi di teẓgi tazegzawt, yiwen uxxam anda i ttidiren gujil d gujila, d imyanen akked iman-nsen, ur yelli yid-sen umdan. Urgaɣ iḍelli yir targit. Usan-d imakraḍen. Aw! Ayen akk ur yi-tumineḍ ara, ak-qqareɣ tirga-inu tteffɣent, ilaq ad nheggi iman-nneɣ. Ihi, ad nheggi. Ur ttaggad ara, aql-iyi dagi yid-m. Ma usan-d, ad ten-wteɣ tiyita tameqqrant. D tidet, d acu kečč tesɛiḍ tasa, balak, balak ad tettuḍ, ili-k tukiḍ am igider. Ad rreɣ tura afus-iw ar tmes, amcum n berru atan yettgabar axxam-nneɣ. Way, weltma Gujila tessen aṭas, tettwali ayen ad d-yasen. Din din, deg yiwen wakud, imakraḍen kkren-d seg yiḍes. Amezwaru d Berruɣ. Ass-agi d asdegdeg. Wa Berruɣ! Ah, ǧǧiɣ ad neṭṭseɣ, Berruɣ yezga s txidas-a. Ass-a iban, yufa-d kra n tikti ad yesdegdeg akk igujilen. Ur yeksan ara. Ha, ha, ha! Atan amcum n Berruɣ a yettgabar axxam n igujilen. D acu ad nečč ɣef imekli a weltma Gujila? Ayhuh, tura i teswiḍ ayefki, tura tessarameḍ imekli. Ulac uɣilif a gma Gujil, imekli ad yili d seksu s ẓrudiya taẓidant. Ihi, tura ad d-awiɣ ẓrudiya seg urti. Rnu-d lbaṭaṭa, tarnast d bibras, yerna balak iman-ik, ur tettu ara llan imcumen-nni n imukraḍen, yak? Yirbeḥ a weltma. Kkseɣ-d aṭas n ẓrudiya. Ad dduɣ ad d-awiɣ aqecwal ameqqran, akka, ad t-awiɣ akk. Attan tusa-yi-d tikti, tixidest s ẓrudiya. Ufiɣ tikti, ufiɣ tikti. Ha, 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 ha. Way imakraḍen, ufiɣ tikti. Aw, d acerreg a Berruɣ, d acerreg. Ufiɣ tikti amek ad nečč awtul addeḥduḥ. Ur sxuruḍ ara fell-aɣ, aya. Ihi ay arrac, tikti n Berruɣ, ad s-teslem di tawinest ad d-yasen di Tiwar Tilas n Gujil d Gujila. Ar tufat ay arrac!